na cov kwv tij phooj ywg nawb. Ua cas nyob rau lub qab ntuj khwb no tsawv yawg los mus dleev luag puj los tau nyiaj, cov puj mus dleev luag yawg los tau nyiaj. Es yus ua tib neeg nyob nplog teb yus txom nyem tag npaum li no es yus twb tsis muaj vaj tse nyob, es yus twb tsis lov nyiaj. Yus mus dleev kiag luag puj ces puab muab yus khi kiag, kaw kiag ua twj ua li es yus txom nyem tshaj plaws, yus tu siab tshaj plaws. Ua cas luag mus ua luag puj tej, luag puj mus dleev luag txiv tej es puab nyem tau tau nyiaj, Hmoob Mes Kas pab pab nyiaj rau cov ntawd. Es yus ua neej txom txom nyem nyob tej lub tsev khaub khaub hlab tsis muaj mov noj, txom nyem tshaj plaws, yus twb tsis tau nyiaj li, yus tu tu siab. Hab yus xav tas ua cas tej kws mus ua dlev npua es nyem tau nyiaj, yus mus ua los yus cia li tsis tau nyiaj hab, yus tseem tsum puab muab khi ncaws los ncaws, tseem mag kaw kiag hab. Tu siab tshaj plaws li nawb cov phooj ywg nawb. Ces tsis tas li ntawd los cas kuv poj niam mus dleev kiag kuv tus txiv ntxawm los kuv twb tsis tau nyiaj, tseem muab kuv nrauj kiag thiab. Es kuv twb tsis tau nyiaj es kuv nyem chim siab ua luaj li os. Ua cas lawv mus ua es lawv tau tau nyiaj, tej pob nyiaj ntsuab xiab, nyiaj Mes Kas thiab.